Pročitat ću pjesmu riječke spisateljice Željke Horvat-Čeć iz njene zbirke Moramo postati konkretni. Pjesma se zove Strah. Bojim se starosti, smežurane kože i obješenih sisa. Bojim se mlađih muškaraca i još mlađih žena. Bojim se reći ti koliko imam godina, a koliko je tu bilo dodira. Koliko puta sam se šuljala iz raznih zgrada i koliko sam zapravo vješta u tome. Pitao si me, a ja sam lagala. Ti si lagao njoj, a ja tebi. I nisam ti rekla koliko puta sam je srela i koliko je pričala o tebi. Sada ja susrećem tebe u našem stanu, ti mi pričaš, a ja sam sama u tom trčanju uokolo i bojim se koliko mi još treba do mirovine i obješenih sisa.